Aloha mai kākou e nā e ka ʻohana e aloha i ke Akua, nā hipa, nā nā kauā. Um, eia nō mākou ka hui o kēia papahana ʻo ia hoʻi ke Kula Kāpaki. Um, e aʻo e pili ana iā Paulo kēia manawa, a ua holo wikiwiki ka manawa, um, ua pau ka mahina. No laila, um, i kēia ahiahi e pōmaikaʻi ʻia mākou, a no ka mea na Kawehi e e aʻo iā mākou i kēia i kēia ahiahi, a mākaukau mākou e hoʻolohe iā ia. Akā nō naʻe, e hoʻomaka ana me ka pule a na Kēhau e pule no mākou. A ʻo ia. A e pule kākou, ʻauhea ʻoe ke Akua, eia nō mākou kekahi o kāu mau Keiki hiwahiwa ʻākoakoa ana ma nei hālāwai, mahalo i kēia um, haʻawina e aʻo ʻia ana na Kawehi nō ia haʻawina e hoʻokele ai. Mahalo nui nā pōmaikaʻi, na um, kēia wā e aʻo pū ana, uh, mahalo nui i ko mākou ʻohana me nā hoa um, e hahai ana iā ʻoe. E, um, he mihi kēia nā mea i uh, hana hemahema ai, nā mea hewa paha i hana ʻia e mākou, e ʻoluʻolu e hoʻokāʻoi a e kōkua mai ma ka, um, ma ka hoʻoponopono aku a hoʻomau aku i ka hahai aku iā ʻoe. A e hō mai ka ʻike, hō mai ke aloha, e, um, e kōkua mai ma ka wā o ka haʻawina e aʻo ʻia ana a me Kawehi nō ka ʻUhane e noho pū ana me ia, a ka ʻUhane Hemolele e kia ana ma ka haʻawina nei. A waiho ʻia ana kēia noi, mau noi, um, me ke aloha iā ʻoe ma ka inoa o Iesū. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo nui e Kēhau. No laila, mākaukau ʻoe e Kawehi? Mākaukau nō mākou. Mākaukau nō. A aloha kākou e nā hoa kula Kāpaki, eia kēia, um, yeah, e kaʻana like ana i nā manaʻo nui mai ka haʻawina e hahai mai um, e hahai mai iaʻu. A ʻo ka haʻi ʻana i ka ʻeuanelio, ʻo ia ke kaʻana like ʻana i ko mākou um, manaʻo uh, ʻeuanelio me nā hoa a pau, a ʻo ka haʻawina lawelawe ʻana a me ka hōʻike ʻana mai, uh, ʻo ia uh, ka, ka mea a kākou e kālele ana uh, ma luna o ʻOihana 22 a hiki aku i ka mokuna 28, a uh, pili kēia i ka uh, haʻawina no Iulai 31 a i ka lā ʻeono o ʻAukake. A eia hoʻi ka manaʻo wehena. No laila, ʻo ka hoʻolaha ʻana i ka ʻeuanelio, he ʻāpana koʻikoʻi o ka ʻoihana Kalikiano. Ma ʻOihana 22 a i ka 28, ʻike mākou i ke ʻano o Paulo, kona wiwo ʻole a me ka hoʻomanawanui i ka haʻi ʻana i ka ʻōlelo a Kristo. A ma o kāna mau ʻike, hiki iā mākou ke aʻo i nā haʻawina koʻikoʻi e pili ana i ka lawelawe ʻana a me ka hōʻike pono i ko mākou aloha ma o ka hana lawelawe. A no laila, ʻo ka pōkā mua ka hoʻokamaʻāina ʻana i nā poʻe a kākou e lawelawe nei. A no laila, um, i ka wā e haʻi aku ai i ka ʻeuanelio, he mea nui e ʻike i ke ʻano o nā kānaka. A ma ʻOihana 22, ʻike mākou iā Paulo e hoʻohālikelike ana i kāna ʻōlelo. i ka lehulehu o nā Iudaio āna e kamaʻilio nei. No leila, pono mākou e ʻike i nā moʻomeheu like ʻole a e hoʻoponopono i ko mākou ala i hiki ke haʻi pono i ka ʻōlelo a Kristo. A pili kēlā i ka komo ʻana i ka hana me ka maʻemaʻe o ka naʻau a me ka me ka ʻike pū i nā moʻomeheu like ʻole, nā kānaka like ʻole. A ʻo ka pōkā ʻelua ka noke mau. A ʻo ka hoʻomanawanui ke kī i ka wā e haʻi aku ai i ka ʻeuanelio. Ma ka ʻOihana 23 i ka 26, ʻike mākou iā Paulo e kūʻē ana i ka māʻinoʻino ʻana, ʻaʻole naʻe ʻo ia i kānalua i kāna kūpaʻa e haʻi aku i ka ʻōlelo a Kristo. A no laila, pono kākou e hoʻomanawanui i nā i loko o nā pilikia like ʻole i mea e hoʻokō ai i ko kākou mau kuleana lawelawe. A ʻo ka pōkā ʻekolu, ʻo ka wiwo ʻole hoʻi, ʻo kekahi haʻawina i hiki iā mākou ke aʻo mai ko Paulo hiʻohiʻona, ʻo ka wiwo ʻole hoʻi, a ma ʻOihana 27 i ka 28, ʻoiai um he kauā ʻo Paulo, aia ʻo ia ma ka paʻahao hoʻi. Haʻi wiwo ʻole ʻo Paulo i ka ʻEuanelio i kona poʻe kauā a me kona mau hoa hele, ka poʻe a puni ona, ʻeā? ʻAʻohe ona makaʻu e kaʻana like i kona um i ka ʻoiaʻiʻo o um nā mea pili iā Iesū. No laila, pono mākou e hana me ka wiwo ʻole a ʻōlelo a kaʻana like i ka i ka ʻoliʻoli a me ka ka moʻolelo o Kristo i loko o nā wā paʻakikī a pōpilikia. A noʻu iho, ua ʻike wau um ma o ka heluhelu ʻana um iā ʻOihana, ua ua wiwo ʻole maoli ʻo Paulo ʻoiai mai kinohi ʻike kākou ua ʻano kolohe loa ʻo Paulo ma mua, ʻeā? Ua pepehi ʻo ia i ka poʻe Kalikiano, ʻaʻole ʻo ia nānā iki i ka ʻoiaʻiʻo a me ka ka hana kūpono. Ua ʻano kāpae ʻo ia i ka hana, i ka hahai ʻana i ke ala pono. No laila, um, hiki ke ʻike ma hope o kona um, ua ʻano mea hoʻopaʻi ʻia ʻo ia e ke Akua i loko o kona hoʻāʻo e um, pepehi i ka nui poʻe Kalikiano, ua hōʻike ʻo ke Akua i kona mana a a laila i loko o kēlā um, ka ʻā paha o ke kukui, ua ʻike ʻo Paulo hō, um, he, he ʻoiaʻiʻo maoli nō ka mana o ke Akua a me kona uh, keiki ʻo Iesū Kristo. No laila, ua loli uh, ʻo ia i kona ʻano, a laila lilo ʻo ia i, um, i kāula, a, a no laila, nui koʻu mahalo i kona wiwo ʻole. I loko o kona hemahema, ua ʻike ʻo ia i ke ʻano o kona hemahema a ua hoʻāʻo ʻo ia e hoʻopololei. A, a ua pilikia nui ʻo ia i ka hoʻāʻo, akā ua wiwo ʻole a noke mau ʻo ia i ka hana ma muli o kona aloha nui iā ke Akua. A no laila, um, hiki ke holo i ke kiʻiaka ʻē aʻe. A he mea nui ka hilia, hilinaʻi ʻana iā ke Akua ma ka ʻOihana 22 i ka 28, ʻike mākou iā Paulo e hilinaʻi ana i ka papahana a ke Akua no kona ola. ʻOiai ʻo ia e ʻike nei i nā hihia a me nā pohihihi, pono kākou e aʻo e hilinaʻi i ka papahana a ke Akua a e manaʻoʻiʻo hana pū ʻo ia. i nā mea a pau no ko kākou pono. Ke hilinaʻi mākou i ke Akua, hiki iā mākou ke loaʻa i ka maluhia a no laila, um he haʻawina nui kēia i loko o kēia ola ka ʻimi ʻana i ka maluhia a ʻike ʻia i loko o ka ola a a Paulo ʻaʻole i maʻalahi ka hana. Ua nui ka poʻe i kūʻē i kona mau manaʻo, nui ka poʻe hana ʻino iā ia, um akā ua hilinaʻi mau ʻo ia iā ke Akua. A no laila, makemake wau e hāpai i kekahi mau nīnau i i koʻu mau hoa kula kāpaki. Um, e noʻonoʻo ʻoukou, uh, pehea kākou e ʻauamo i kēia kuleana e like me Paulo, ke kaʻana like ʻana i uh, nā manaʻo ʻoiaʻiʻo e pili ana iā Iesū i ko mākou mau hoa i nā lālā o ka ʻohana hoʻi. Pehea kākou e hoʻoikaika um, i ke kaʻana ʻana i kēlā mau mea, a laila um, inā ua pilikia paha ʻoe i loko o ka hoʻāʻo ʻana e um, noke mau uh, he aha nā haʻawina paha āu i aʻo ai uh, i kōkua iā kākou a pau i ka hoʻokāʻoi ʻana? Mahalo e Kawehi. Aia nō iaʻu ʻelua manaʻo. ʻO ka mea mua, noʻonoʻo aʻela au no kekahi pīhopa, ʻo ia hoʻi ʻo Pīhopa Saula. I koʻu manaʻo, ʻo ia ʻo Saul ma ka ʻōlelo um, haole, he poʻe no Tonga mai, he kupa ʻo ia no Tonga. Male ʻo ia i ka wahine, wahine o Hawaiʻi, a ʻo ia kekahi pahi, a, pīhopa ma ka ʻāpana, akā ʻaʻohe ona makaʻu. ʻAʻohe ona makaʻu, ʻoiai mākou e noho, e noho ana ma ke kūlanakauhale, noi ʻia ʻo ia e hele i ka ʻaha kenekoa, Senate, uh, Senate House, ʻeā, e pule wehe ma ka makahiki, ʻeā, ma ka hoʻomaka ʻana o ka makahiki, noi ʻia kekahi kahuna, kahuna pule e pule. Hele ʻo ia, mea mai ʻo ia, ʻAe, ʻaʻohe oʻu maka, ʻaʻohe ona makaʻu. Hele ʻo ia a aloha aku i nā poʻe a pau i loko o ka ʻaha. And hauʻoli nā poʻe i ka lohe ʻana i kāna ʻōlelo ma mua pono o ka pule. ʻO ia wale nō kāna kuleana, eh? e pule, akā aloha aku i nā poʻe a pau, haʻi aku iā lākou, hōʻike aku i kona aloha. No laila, i ka wā e piha ana i ko kākou mau naʻau i ke aloha, ʻaʻohe, ʻaʻohe wahi no ka makaʻu, ʻaʻohe wiwo. No laila, me kēlā naʻau pēpē, me kēlā naʻau haʻahaʻa, piha i ke aloha, ʻaʻohe hopohopo. A laila ka manaʻo ʻelua, ʻo ia hoʻi, um, i ka wā kākou a kākou e luʻuluʻu ai, e, um, e mihi ai, hoʻohaʻahaʻa ʻia ko kākou kūlana, ko kākou ʻano, eh? No laila, me kēlā naʻau mihi, ʻeā, ʻae koke ʻia mai e nā kānaka i ko kākou mau manaʻo me ka hopo, me ka hoʻokikina ʻia ʻole. ʻAe koke mai lākou i ko mākou manaʻo. ʻAʻole nānā ʻia he mau poʻe Kalikiano, he mau poʻe um, kākou o ka ʻEkalesia o Iesū Kristo nā poʻe hoʻāno o nā lā hope nei, ʻaʻole nānā ʻia. Akā, ʻae ʻia, hoʻolohe nō lākou, hoʻohāmama ʻia ko lākou mau pepeiao e hoʻolohe mai i kā kākou ʻōlelo no ka mea, he haʻahaʻa ko kākou mau leo, he haʻahaʻa ko kākou mau naʻau ma muli o ka mihi. A ʻo ka maʻamau, ma muli o ka ke ola ʻana ma ka lawehala ʻana, eh? A, a laila i ka wā e, e mihi ai, mākaukau ko, ka, ko kākou naʻau e haʻi i ka ʻeuanelio me ka haʻahaʻa. Mahalo e Lono. Mahalo i kou mau manaʻo. Kou kaʻana like ʻana mai no kāu hoa ʻo Sale, ʻo ia ka uh. A loaʻa kēlā ʻano kanaka wiwo ʻole, ʻaʻohe makaʻu e hāpai wale i nā manaʻo a e like me kekahi haʻawina i hala, ua hiki ke ʻike i loko o ka papahana mikionali ʻeā, hoʻouna ʻia nā ʻōpio a ma kekahi ʻano a haʻalulu lākou akā ʻaʻole makaʻu ʻoiai a ma muli paha o ko lākou ʻōpio, a ʻaʻohe kānalua e hōʻaʻo e kaʻana a, a komo, komo i ka hana no laila. A ke ʻAʻole lākou, ʻaʻole lākou hoʻokae, yeah. ʻAʻole lākou kuhi hewa. Yeah. Pololei. A mea nui kēlā, ʻaʻole kākou hoʻokae ʻili, ʻeā? Um, a iā ʻoe e walaʻau ana, ua noʻonoʻo wau iā ʻAnakē ʻŌpuʻulani, ʻoiai, uh, ʻo kekahi ʻōlelo e ʻano kau nei i koʻu noʻonoʻo, ʻōlelo pinepine ʻo ia i manakaleo, ʻeā, i manakaleo. A no laila, Kekahi manawa, ʻaʻole wau ʻike inā pili i koʻu ʻano kanaka a manaʻo wau, oh, ʻaʻole pono wau e hoʻolaha he Molomona wau, ʻaʻole pono wau e mea, you know, just hana incognito, just holo me ka poʻe, ʻaʻole pono e, akā noʻonoʻo wau i kēia manawa me ka manaʻo, auē nō hoʻi, no ke aha ʻaʻole wau pū me ka haʻaheo a me ka um, me ka wiwo ʻole hoʻi, me ka haʻaheo i i koʻu um, i, i koʻu mea, hoʻomana ʻana iā Iesū ma ke ʻano he Molomona pili i ka ʻeuanelio o, o ka poʻe o, o, o ka lā hope nei, ka hoʻāno o ka lā hope nei. A no laila, mea nui um, ko kākou nānā ʻana iā Paulo uh, a me kona, nā haʻawina o kona mau hiʻohiʻona, ua aʻo ʻo ia, ua mea, ma kona, ma kona wā kolohe, ua ʻike ʻo ia ke ʻano o nā kānaka ma kēlā ʻaoʻao ka mea kūʻē. No laila, i koʻu manaʻo, ua ʻoi aku kona lawena hoʻomanawanui me nā ʻano kanaka like ʻole ma muli o kona maopopo i kona hemahema, ua ʻoi aku um, kona hiki ke hōʻike i ke aloha a e noke mau. A no laila, ʻaʻole hiki iā mākou ke kuhi hewa, oh, kēlā poʻe kanaka kolohe, pau i ka lāʻau ʻino, pau i nā ʻano ʻino. Kala mai. ʻAʻole, Alexa, ʻaʻole i kēia manawa. um, hiki ke ʻike um, i loko o kēia hana na ke Akua e alakaʻi a a hiki iā ia ke hoʻololi i nā naʻau o nā kānaka a no laila ʻo ko kākou kuleana ka hilinaʻi ʻana iā ia i loko o kēlā hana. A no laila, ʻae, he mau manaʻo ʻē aʻe ko kekahi paha? ʻO Paulo, he kanaka haʻaheo kiʻekiʻe ʻo ia, hoʻokano ʻo ia ma mua. Kūʻēʻē ʻo ia i nā poʻe ʻaposetolo a me nā poʻe e hahai ana iā Iesū. No laila, ua hoʻololi ʻia ʻo ia, ua hoʻohuli ʻia ʻo ia a nānā i ka hopena. No laila, inā haʻaheo Hoʻokano kekahi kanaka, ʻaʻole pilikia. Makemake wau kēlā ʻano mau poʻe diva, eh? Aloha aku iā lākou. No ka mea, aia nō i loko o lākou ka ʻuhane a ke Akua. He mau kālena kā lākou a hiki ke lilo e like me Paulo. Kākoʻo. Kākoʻo piha i kēlā manaʻo. Mau manaʻo ʻē aʻe paha? He manaʻo koʻu. ʻAʻole wau ʻike inā like nō, akā iaʻu e hoʻolohe i kēia um hālāwai a kala mai, kēia haʻawina a i ka haʻawina ma ka hale pule kekahi. A noʻonoʻo wau e pili ana i nā nā mikioneli um a. ʻoiai he mikioneli ʻo Paulo ma ka paʻahao, pehea lā kēlā a a i ka heluhelu ʻana i pili ana i kona ola, um he mea kupanaha i kona, ʻaʻole wau ʻike pehea lā e e noʻonoʻo me he mea lā i loko o kēia mau pilikia, he kanaka wiwo ʻole mau, no hea mai kona ikaika, no hea mai kona hilinaʻi, um, well, i koʻu manaʻo, ma muli o kona ʻano pa um, hoʻopaʻi, ua la, like, ʻaʻole hiki ke hilinaʻi ʻole. Ua huki ʻia kona ʻike, kona nānā ʻana, a ma hope o kēlā ʻano mea, inā hana hoʻopaʻi ʻia e Iesū iaʻu e like me kēlā, maliʻa paha e hilinaʻi ana wau i nā mea a pau, ʻaʻole hiki iaʻu ke makaʻu, um, ʻaʻole hiki ke wiwo, No laila, akā, ʻano paʻakikī e e hoʻokomo pū i i loko o kona kāmaʻa. Um, noʻonoʻo wau e pili ana i ka wā o ka kaʻu kāne ma ka paʻahao kekahi a ua huli a hilinaʻi ʻo ia i ke Akua kekahi ma muli o ka nele, ʻaʻohe mea i hiki ke hoʻohauʻoli paha iā ia i loko o kēlā ʻano ola, a koe naʻe i ka hilinaʻi mau i ka huli ʻana iā Iesū a ke Akua. No laila, ma muli o ke kēlā laʻana, ma kekahi ʻano ua hoʻonāukiuki iaʻu no ka mea ua haʻi ola iaʻu i nā manawa a pau, ʻaʻole mamake wau e lohe, mamake wau like nā poʻe ʻē aʻe ma waho paha a poʻo paʻakikī, akā um ma muli o kēlā ʻano um wā pōkole i kona ʻano ola ma kēlā wā, ua aʻo ʻo ia, ua huli i ke Akua a hilinaʻi mau ʻo ia iā ia a paʻa nō kona kahua i loko o kēlā ʻano um ʻike A he mea pūʻiwa iaʻu, he mea kupaianaha iaʻu, akā nō naʻe i kekahi manawa ma muli o ka huki ʻana, ma muli o ka nele um o kekahi mau mea, ma laila nō ka ka ʻike, no ka mea, ʻaʻohe mea ʻē aʻe e hiki ke e hiki ke hoʻopā, i hiki ke ʻaʻole wau ʻike he aha lā koʻu makemake e ʻōlelo ai, akā um he mea nani kēlā, nani kēia um moʻolelo um i ka hoʻomaka i i ka ʻaʻole hoʻomaka. I ka manawa mua a kaʻu kāne i komo i kēlā paʻahao, ua no kamaʻilio wau me kuʻu um, hoahānau a ʻōlelo ʻo ia, oh, ua kākau ʻo Paulo i kēia mau puke i loko o kona wā paʻahao. Maliʻa paha, hiki i kāu kāne ke hana pēlā. I was like, Mary, ʻaʻole ʻo ia he kāula. Akā nō naʻe, Ua kākau ʻo ia he mau manaʻo e pili ana i kona um aloha nui i ke Akua, aia ma nā pepa like ʻole i ʻō i ʻaneʻi, a ma nā pahu like ʻole ma koʻu hale, akā, ua kākau nui ʻo ia kekahi. Um. Nā ʻEpisetolo a Saula, eh? Whatever lā. Um, akā, mahalo wau i kēlā. Um, he kuleana koʻu e ʻimi i kēlā mau pepa. Um, maliʻa paha e kikokiko hou no ka hanauna, no kā māua hanauna i hiki ke heluhelu, no ka mea, i loko o kēlā ʻano pilikia nui ua ua loaʻa Um, ua ʻike i ke aloha palena ʻole o Iesū a ke Akua iā ia a me i a i kā māua ʻohana kekahi. ʻO ia ihola, mahalo. Mahalo e Leone no kou kaʻanalike ʻana um, i kēlā mau manaʻo. Yeah, he mau He mau hana kupaianaha ko ka Haku i ka aʻo ʻana mai iā kākou a pau i ka i nā haʻawina nui o kēia ola. A no laila, a noʻonoʻo wau, he aha kaʻu hana ma ka paʻahao inā paʻahao ʻia wau? A you know, a keu hoʻi ke noʻonoʻo wau iā Paolo, ʻoiai um, you know, ua hoʻāʻo ʻo ia e loli, ʻeā? A laila, paʻahao ʻia ʻo ia, no laila, hiki iaʻu ke noʻonoʻo, auē ke Akua. Hahai wau iā ʻoe, a laila paʻahao ʻia wau, no ke aha mai? A hiki iā kākou a pau ke minamina i nā manawa a pau ke um, komo nā ʻano hihia me nā pōpilikia. A ʻo kēia haʻawina, ua kū i kēia wā o koʻu ola, no laila, like, oh, i nā manawa a pau, pili ka haʻawina iā ka iā kākou a pono wau e nanalu a noʻonoʻo, auē, you know, ʻaʻole maʻalahi, ʻaʻohe hua, ʻaʻole he haʻina um, kūhelu i nā manawa a pau. ʻAʻole ʻoluʻolu ke ala kūpono i nā manawa a pau. A manaʻo mākou, oh, ʻae, you know, koho pono, ʻoluʻolu ka nohona, maikaʻi nā mea a pau, holo a kahe. Ka hapa nui o ka manawa, ʻae, akā, i loko o kēia laʻana um, a Paolo, hiki ke ʻike, uh, ʻo ka poʻe a ke Akua e hoʻāʻo nei e kahukahu ma kekahi ʻano, um, ʻaʻole ʻoluʻolu ke ala i nā manawa a pau. A aia iā kākou uh, nā lālā o ka ʻeuanelio e noke mau i loko o kēia hana ma muli o ka hilinaʻi piha a kekahi manawa pilikia ke kanaka i ka poina mau i nā pōmaikaʻi a me nā hihia i hala, a no laila, mahalo Leone, ʻae, pono kākou e palapala i nā manaʻo nui, nā haʻawina nui i aʻo ʻia, no ka mea, pilikia kākou i ka poina wale, oh yeah, ʻo ʻoluʻolu kēia manawa, a laila, hiki mai nā pilikia a manaʻo mākou, pau ka honua, pau nā mea a pau loa, a, a, a kaumaha a minamina a poina ʻia he kumu no kēlā mau hihia, he, he haʻawina no kākou e aʻo ai. A ʻo ka hua, inā noke mau, palena ʻole nā pōmaikaʻi, ʻeā? A, a no laila, mahalo iā ʻoe, Leona, Leone, no kēlā mau manaʻo. He manaʻo paha kāu e Pōmaikaʻi? Um, ʻae, uh, kau nui kēia uh, manaʻo ma koʻu noʻonoʻo uh, i kēia haʻawina uh, pili i ka hoʻomau ʻana ʻeā um, i loko o nā pōpilikia. Um, aia ma ka Pelekania, akā he, he aha kēlā huaʻōlelo ka acronym? Akā, he acronym um, ʻo ETE, a ʻo ia hoʻi ʻo Endure to the End. No laila, e noʻonoʻo kākou, um, e ete kākou. e ete kākou, ete. Noʻonoʻo i ke ʻano o ka ete, ʻaʻole ʻo ia nānā, ʻeā. um, hana ʻo ia e like me ka mea e pono ai. No laila, um, ʻae e endure kākou, um, e hoʻomau kākou i loko o um, nā pōpilikia, nā hihia, a e, e hilinaʻi mau i ke Akua. ʻO ia nō. Mahalo, e ete kākou a pau, a ʻo ia. A no laila, e kālele kākou ma ka kiʻiaka hope loa. A laila, um, e hoʻolele ana wau i, i kekahi o kaʻu mau um, mele haipule punahele um, kapa ʻia Kala mai no ka namu haole Who's on the Lord's side who ʻO wai ala ma ka ʻaoʻao o Iesū, ʻo ka Haku hoʻi. A eia hoʻi. E kala mai e Kawehi, ʻaʻole puka ka leo. ʻAʻohe leo? ʻAʻole. Ua hoʻomaka. ʻAʻole hiki ke lohe? ʻAʻole. Okay. Who's on the Lord's side who? Now is the time to go. We ask thee reverently, who's on the Lord's side who? Yeah, ʻo ia ka hui. Kala mai, ke hoʻolele ʻia nei, no laila, ʻaʻole hōʻike ke kumu i ke lohe. But mahalo iā Lono no kona kaʻana i kona leo ʻoluʻolu. Um, a eia ka manaʻo panina, When we are on the Lord's errand, President Thompson S. Monson promised we are entitled to the Lord's help. A ma ʻOihana 23, paukū 11, a ia pō iho, kū maila ka Haku i mua ona, ʻī maila, E hoʻolana ʻoe, e Paulo, no ka mea, e like me kou hōʻike ʻana aku iaʻu ma Ierusalema nei, pēlā nō hoʻi ʻoe e hōʻike aku ai iaʻu ma Roma. Um, aia ʻo ke Akua ma nā mea nui a me nā mea liʻiliʻi o ko kākou ola, a no laila, mai poina, aia kona lima kōkua e kahukahu nei iā kākou a pau. Um, a nui koʻu mahalo um, i kuʻu haku no kona alakaʻi mau ʻana i koʻu ʻohana i loko o nā ala kīkeʻekeʻe uh, o kēia ola a mau nō kona aʻo a mālama mau uh, i, i koʻu ʻohana a me iaʻu nei. A no laila, um, he leo mahalo kēia i nā hoa Kula Kāpaki no ko lākou mau manaʻo a no ka hiki ke kaʻana i kēia haʻawina i kēia Lāpule nei. A ʻo ia ihola ma ka inoa kau o uh, ma ka inoa o ke Keiki ʻo Iesū Kristo. ʻĀmene. Mahalo nui e Kavi no ka haʻawina. He haʻawina maikaʻi nō a he haʻawina i hiki ke kōkua iā mākou no ko mākou ola. Um, e hoʻāʻo e kāpae i ka makaʻu a kūpaʻa um, e e ete. lilo i i mea, he aha lā ia, i haumāna o Iesū um, ma ko mākou ola um, me ka wiwo ʻole kekahi, me ka hilinaʻi mau iā ia. No laila, e ʻoluʻolu, E Lono, hiki iā ʻoe ke pule. Hiki. Mahalo. Mahalo iā ʻoe Pōmaikaʻi no kēlā manaʻo ete. E ete kākou, e ete mau kākou. Mamake wau e haku i kekahi mele oli no kēlā manaʻo ete. E ete, ete, ete mau, ete, ete, ete mau. Hiki nō. Kala mai iaʻu. E pule kākou e ko mākou Makua i loko o ka lani. Mahalo mākou iā ʻoe e ke Akua no kēia lā Sābati a mākou e ʻākoakoa ana. A mahalo mākou iā ʻoe no kou hōʻike ʻana mai i kou mālamalama i loko o kēia ao pōʻeleʻele. Mahalo mākou iā ʻoe e ke Akua no kāu Keiki hiwahiwa ʻo Iesū Kristo. ʻO Iesū ke ola, ʻo Iesū ke ala, ʻo Iesū ke kumu hālike ma nā ʻano mea like ʻole a pau. Mahalo no kēia kanaka i hoʻohuli ʻia iā ʻoe i loko o kona mau nāwaliwali, ua hoʻoikaika ʻia ʻo ia ma loko o nā hoʻopaʻi ʻia ʻana, ma loko o nā hoʻokikina ʻia ʻana, a me nā nukunuku ʻia ʻana. Ua mau nō kou aloha me ia, a pēia nō hoʻi kou aloha me mākou i ka wā nāwaliwali, i ka wā pōpilikia, i ka wā a kākou e noho ana i loko o ka hale paʻahao, aia nō ʻoe me kākou, ʻaʻole ʻoe poina iā, iā, iā mākou. Mahalo iā ʻoe e ke Akua no kou aloha lokomaikaʻi. A eia kā mākou leo pule nei me ka, me ka mahalo ma ka inoa o kāu Keiki hiwahiwa ʻo Iesū Kristo. ʻĀmene. Mahalo e Lono no kēlā pule. Yeah. Mahalo. ʻĀmene. ʻAe. Yeah. A hui hou kākou. A hui hou. E stop ai kēia. Mahalo.